Awe a tuma lugá, nos a sigui ku e tratamentu di e kaso Flamingo. Ta asina ku a toka turno awe na Ministerio Públiko pa asina por trese e rekisitor dilanti. I riba esei mi kier a elaborá un poko pasobra riba e awe den e tratamentu di e kaso Ministerio Públiko a splika, a trese dilanti kiko ta nos posishon, kon nos ta wak e kaso, pero tambe trese dilanti kiko ta e kastigunan ku nos ta haya ku hues tin ku duna den e kaso aki. E kaso Flamingo riba su mes no ta promé biaha ku Ministerio Públiko ta persiguí un eks minister, un eks mandatario. Ya den pasado kaba Ministerio Públiko a trese e tipo di kasonan aki dilanti unda ku a investigá i tambe a trese e kasonan aki dilanti hues. Esei nos ta bisa no ku un ku un tono viktorioso òf ku ku ta algu pa selebrá, pero mas bien e ta algu lamentabel ku nos ta haya, algu di di ta ku nos ta lamentá. Dikon? Pasobra un biaha mas nos ta pará aki nan, pasobra un biaha mas nos ta sinta den korte na unda ku nos tin ku trese un kaso dilanti ku kontra minister, un eks minister ku ta su mes kulpabel na, den nos opinion en todo kaso, kulpabel na omkoping, na soborno, na oplichting i mal usa su funshon komo minister. I nos ta kere seguramente ku den e kasonan aki, òf en todo kaso ku Ministerio Públiko ta kere ku Tur ciudadano di Aruba, tur persona cu ta biba riba e pida baranca aki tin derecho pa worde trata igual. Y loke nos por wak den e caso aki, cu esey no ta e caso, cu ta depende con cerca bo ta yega na e minister, depende con bon amigo bo ta, si bo a vota p'e si of no, depende si bo ta bin riba un lista cu ta worde bijgehouden door di un otro medeverdachte of sospechoso den e caso aki. Y esey ta Esei kier mende ora ku bo ta kome aanmerk pa e posishon, pa un trabou, bo ta wòrdu geplaats na Selimar, na DOW, por ta na otro kaminda, òf si bo ta bini remarke pa haña un tereno. Tur esei ta draai rònt di echo si bo ta ligá, si bo ta serka di minister, si bo ta bon kuné si òf nò. Esei apsolutamente no por ta e sistema ku nos ta biba akinan na Aruba, nos kier aseptá. Esei ta kontra nos normanan i mi ta kere a nos komo Ministerio Públiko e momento ku nos tin e sospecha kontra e tipo di aktonan aki ta nos huntu ku Landsrecherche pa aktua kontra e tipo di aktonan aki. Awor den tipo di òf mihó bisa a wòrdu tresé dilanti diferente biaha den pasado dor di defensa den korte pero tambe pafó di korte ku Ministerio Públiko lo ta gaña, ku Landsrecherche lo ta gaña i esaki apsolutamente no ta kuadra ku realidat. Nos a mustra awe a base di kiko nos ta yega na nos sospechanan aki, pakiko nos ta haya ku tin prueba i tambe diferente biaha, hasta mi por remarká ku e defensa a purba entrega un bezwaarschrift kontra e dagvaarding i si tin algu ku tin gañamentu den djele, naturalmente Hof Lo por lo por a wak esaki y lo por a bisa no, Ministerio Publico, bo ta niet ontvankelijk di trampan caba of bo no tin derecho pa persegui persona aki. Cual e no a haci. Mi por bisa tambe cu practicamente tur loke defensa por a saca fe cashi pa asina e caso aki no bin dilanti, awor a haci y esey no a resulta te awoki cu succes. Pues mi ta kere esey ta importante pa remarca. Den e kaso aki pasobra pa loke ta trata e defensa la trese algun biaha dilanti ku proseso bala di BCI, e Bureau Criminele Inlichtingen, ku lo tin gañamentu a tuma luga, ku Ministerio Públiko a propósito lo a gaña etcetera. Atrobe esei ningun momento ta asina totalmente falso loke nan ta wòrdu bisa. Ningun momento Ministerio Públiko a ta gaña, Landsrecherche ta gaña, ni BCI ta gaña. Informashonnan ku wòrdu usa e momento ei segun nos ta ta korekto. El a wòrdu usá i pa mi splika un korte riba e BCPV, pasobra el a wòrdu menshoná un par di biaha den korte, e proseso balan di Bureau Criminele Inlichtingen. Korekto. Nan ta e teamnan di inteligensia ku ta traha ku inteligensia kriminal. Nan ta traha ku informantenan. E momento ku e informashon ei drenta di informante, e ta wòrdu verstrekt, nos ta kontrol'é naturalmente, for zover ku bo por kontrol'é a base di e momentenan. Bo ta verstrek e BCIPV-nan of e TCIPV-nan na un team investigativo, un tactisch team nan ta yama el'e. E team enanan ta su trabou e ora den e investigashon pa bai wak, ok, e informashon ei ta kuadra si of no. Y ta esey nos ta yama e opsporingsonderzoek. Y ta den e fasenan unda cu ta pa e team bay verifica si informacion ey ta cuadra si of no. Y esey ta loke a pasa den e caso aki tambe. Defensa di Islandi bisa an bo ta wak e PCPV na worde verstrek y al final a wok riba dagvaarding por ta tin otro feitennan. Nan ta bisa, segun mi hasta bisa totalmente otro, esey no ta cuadra pasobra na cuminsamento di BCPV a bisa tambe cu tin Korupshon den ministerio i awor ku un di e sospechanan ta korupshon tambe ku awor a tuma lugá, ku a tuma lugá. Pues e loke a pasa ta ku durante e investigashon a bin otro echonan ku a kai riba dje. No olbidá, durante e investigashon a tap telefon, a hasi huiszoeking, tur esei a tuma lugá den e opsporingsonderzoek, tur e informashonnan a bin dilanti i e ora Ministerio Públiko ta investigá e echonan ei tambe. Nos por laga na eseinan afó. Naturalmente ta bin un keuze ku Ministerio Públiko tin ku hasi, kual awor a hasi tambe, i e kasonan òf e echonan awor a pone riba dagvaarding a bin dilanti kuné. Dus e momento ku ta bin bisa ku ta kosnan falso òf echonan ku no ku kuminsamentu a bin kuné awor ta totalmente otro, esei tampoko no ta kuadra. Klaro, boso por ta bezig ku un investigashon e momentonan. Esei esei ta ta permisibel pa lei naturalmente. Pa bin bek riba e e kastigo ku wòrdu a pidi riba akusashon pa loke ta trata e sospechoso prinsipal señor Oduber ta asina ku e ta wòrdu sospecha di sinku echo kastigabel. E ta partí si mi si mi partí asina aki den den oplichting, den pasieve omkoping, den misbruik van functie, dus malusá su funshon. Pero e ta partí den sinku echonan. Korekto, si, seguramente. E momento ku bo ta mal usa bo funshon komo minister i pa asina privilegiá otro personanan, e ta kai konhuntamente ku e omkoping tambe, ku bo ta duna otro persona un voorkeursbehandeling a kambio di bo di nan steun na bo persona, a kambio di nan sosten, a kambio di nan loyalidat. Anto e ora Bo ta privilegiá nan dor di duna nan trabou, pone riba posishonnan klave ku abo mester pa asina bo por kometé echonan kastigabel. Pa loke ta trata señora Cruz Wever, e ta wòrdu akusá di tres echo kastigabel, tambe di oplichting di pais Aruba, valsheid in geschriften i tambe malusá su funshon. I señor Philips i Oduber, Jean-Drik Oduber, ta wòrdu akusá di oplichting di pais Aruba. I por último e yu di señor Oduber, Jean-Drik Oduber, òf perdon, Jean-Drik Oduber ta wòrdu akusá pa oplichting, manera mi a bisa, i señora Esser ta wòrdu akusá di omkoping i misbruik van functie. Pa loke ta trata e kastigu riba su mes, ta asina ku mirando e ròl di e sospechosonan aki, Ministerio Públiko a pidi pa señor Oduber, Otmar Oduber, tres aña di prison incondicional. Tambe acerca kitando e ontzetting van ambt, cu no por eherce un trabou den ambtenarij, y tambe pa kita e passief kiesrecht di djele pa un tempo defini naturalmente. Pa loke ta trata señora Esser a pidi diesocho luna incondicional, kitando e tempo cu el a sinta caba. Pa loke ta trata señora Wever Croes a pidi un trabou taakstraf comunitario pa e cumpli cu lo 240 ora, di cual 120 ora, perdon, 240 ora y si no cumpli cune totalmente 120 dia cera y un castigo di prison pero completamente condicional di 6 luna cu un tempo di prueba di 3 aña. Pa loke ta trata Jean-Drik Oduber e a pidi p'e 180 ora di trabou komunitario i 90 dia será si no kumpli ku esaki i ademas 25 mil florin di but i si no paga esaki un aña será. I por último señor Philips p'e a pidi 6 luna di prizon inkondishonal i tambe a kondig aan un ontnemingszaak kontra djele. Pues esei ta e kastigu ku wòrdu pidi den e kasonan awe.